Selamat pagi dan salam damai saudara dan saudari seiman dalam Yesus Kristus. Selamat berkunjung ke Katedral St. Joseph Kuching, Sarawak. Selamat datang ke misa kudus ini yang akan dirayakan oleh Father Alvin dan dibawakan secara langsung kepada Anda dari Katedral St. Joseph dari Keuskupan Agung Kuching di Malaysia. Pada hari ini juga kita mengalu-alukan kedatangan seramai 63 umat dari negara jiran kita di Indonesia dan 2 orang padri yang akan bersama dengan kita. Mereka dari Gereja Good Shepherd Pontianak, Indonesia. Dan kesemua mereka ini adalah pelayan gereja di Gereja Good Shepherd Pontianak sebagai extraordinary minister. Dan mereka membuat kunjungan ke gereja kita untuk menimba ilmu dan pengajaran dan pembelajaran yang mereka akan ikuti bersama kita di gereja kita. Kami mengucapkan selamat datang. Pada hari Minggu Paskah yang ketiga ini dalam keadaan ketidakputusasaan dan kebingungan, kedua-dua orang murid itu bergelut untuk memahami kematian Yesus. Di Emmaus, mereka mengenali Tuhan yang bangkit sewaktu Dia membahagikan roti. Dengan penuh kegembiraan, mereka bangkit untuk memberitakan berita baik. Pada setiap misa, Kristus berbicara kepada kita dalam liturgi sabda agar kita dapat mengenalinya dalam liturgi Ekaristi. Dengan pujian penuh sukacita, marilah kita memulakan perayaan Ekaristi ini dengan menyanyikan lagu pembukaan yang boleh didapati di M118 Michael 118, lagu yang berjudul Hari Ini. Sila berdiri.
nyanyikan kebesaran namanya, lapaskan puji-pujian untuknya penuh kemuliaan. Haleluya. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus bersamamu Dan bersama saudara-saudari seiman Kristus. Seperti yang telah dinyatakan, perayaan hari ini kita dirayakan untuk hari Minggu Paskah ketiga. Dan dalam bacaan daripada Injil yang dikutip daripada Santo Lukas pada hari ini, kita melihat bagaimana Tuhan telah menunjukkan diri kepada kedua orang muridnya masa perjalanan mereka ke satu perkampungan di Emmaus, tetapi mereka tidak kenalnya. Jadi ini adalah satu jemputan kepada kita semua untuk mengenali Yesus Kristus dalam tiap-tiap orang di sekeliling kita. Dan seperti juga yang dikatakan tadi, kita mengalu-alukan kedatangan saudara dan saudari kita daripada gereja Tunggal Baik di Kota Pontianak, Indonesia. Selamat datang dan selamat bersama kita. Di sini saya ingin memperkenalkan Father Marcel dan Father Paulus yang bersama rombongan ini daripada Indonesia. Saudara-saudari, dengan hati yang penuh syukur, mari kita memberikan pujian kepada Tuhan. Ingatkan bahwa kita telah dijemputi ke perjamuan ini. Dan sebelum itu, marilah kita mengakui bahwa kita adalah orang yang masih lemah, yang mereka yang memerlukan rahmat daripada Tuhan dan Maha Rahimnya sepenuhnya. Jadilah mari kita hening sejenak, mengakui dosa-dosa kita supaya kita layak merayakan misteri suci ini. Bersama-sama, saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan perbuatan. Saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu, saya mohon kepada Santa Bapa Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara-saudari sekalian, supaya doakan saya pada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Amin.
kita berdoa. Ya Allah, umat-Mu selalu bersukacita karena semangatnya telah Engkau perbaharui. Semoga kami yang hari ini bergembira karena telah Engkau angkat menjadi anak-Mu, menantikan hari kebangkitan dengan harapan penuh syukur. Dengan pengantaran Yesus Kristus Putra-Mu, Tuhan kami, yang bersama dengan Engkau dalam persekutuan Roh Kudus, hidup dan berkuasa Allah sepanjang segala masa. Amin. Para umat dipersilakan duduk sambil kita mendengar dan menghayati sabda Allah. Pembacaan daripada Kisah Para Rasul. Pada hari Pentekosta, Petrus berdiri bersama 11 rasul lagi, lalu berkata dengan suara yang lantang, "Saudara-saudara orang Yahudi dan semua penduduk di Yerusalem, ketahuilah hal ini serta dengarlah baik-baik kata-kata. Saudara-saudara orang Israel, dengarlah kata-kata ini. Yesus orang Nazaret itu seorang manusia yang dipersaksikan oleh Allah kepadamu dengan mukjizat, keajaiban dan tanda yang dilakukan Allah melaluinya dalam kalangan kamu. Kamu sendiri tahu tentang hal Dia yang diserahkan kepadamu seperti yang telah dirancangkan dan ditentukan oleh Allah, telah kamu salib dan bunuh dengan bantuan orang durjana. Allah telah membangkitkannya setelah membebaskannya daripada kesengsaraan maut, karena tidak mungkin maut dapat menahannya. Karena Daud telah berkata tentangnya, bahwa aku telah melihat Tuhan sentiasa di hadapanku. Dia ada di sisi kananku, aku tidak akan goyah. Maka hatiku bersukacita dan lidahku bergembira. Jasadku juga akan bersandar pada harapan. Kerana Engkau tidak akan meninggalkan rohku di alam maut, dan Engkau tidak akan membiarkan orang sucimu rebut. Engkau telah menunjukkan jalan hidup, dan Engkau akan memenuhiku dengan kebahagiaan di hadirat. Saudara-saudara, aku akan bercakap terus terang kepadamu tentang moyang kita Daud, bahwa dia sudah meninggal dan dimakamkan, dan makamnya ada di tanah kita sampai hari ini. Oleh sebab dia seorang nabi dan menyadari bahwa Allah telah berjanji kepadanya dengan bersumpah bahwa dia akan mendudukkan seorang daripada benih keturunan jasadnya di atas tahta. Dia telah melihat terdahulu hal itu, maka dia bercakap tentang kebangkitan Kristus, bahwa rohnya tidak akan ditinggalkan di alam maut, dan jasadnya tidak akan rebuh. Allah telah membangkitkan Yesus ini dan kami semua menyaksikannya. Dia telah dinaikkan ke syurga, ke sebelah kanan Allah, dan daripada Allah Bapa Dia telah menerima Roh Kudus yang telah dijanjikan. Lalu Dia mencurahkan Roh itu seperti yang kamu lihat dan dengar.
Sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Salutan kepada firman Allah ialah, Engkau ya Tuhan akan menunjukkan aku jalan hidup. Peliharakan aku ya Allah, aku bernaung kepadamu. Wahai Rohku, Kau telah berkata kepada Tuhan, Engkaulah Tuhanku. Ya Tuhan, Engkaulah warisan dan pialaku. Engkau memberiku rezeki untuk hidup. Aku memuji Tuhan yang telah membimbingku. Sesungguhnya pada waktu malam, suara hatiku juga mengajarku. Aku sentiasa menurut panduan Tuhan. Dia ada di sisi kananku. Aku tidak akan goyah. Maka hatiku bersukacita dan lidahku bergembira. Jasadku juga akan tenteram dalam harapan, karena Engkau tidak akan meninggalkan rohku di alam maut, dan Engkau tidak akan membiarkan orang suci-Mu rebut. Engkau akan menunjukkan aku jalan hidup. Di hadirat-Mu sepenuh bahagia dirasai. Di tangan kanan-Mu nikmat dikecapi selama-lamanya. Engkau ya Tuhan akan menunjukkan aku jalan hidup. Pembacaan daripada surat pertama Saint Petrus. Saudara-saudara, jika kamu berdoa kepada Allah Bapa yang menghakimi manusia dengan adil menurut perbuatan masing-masing, maka sepanjang hayatmu di dunia ini, takuti dan patuhilah Dia. Kamu mengetahui bahawa untuk membebaskanmu daripada hidup sia-sia warisan nenek moyangmu, tebusannya bukanlah sesuatu yang dapat dibinasakan seperti perak atau emas, tetapi darah Kristus yang amat berharga, darah anak domba yang tiada cacat celahnya. Dia telah ditetapkan sebelum dunia dicipta, tetapi dinyatakan pada akhir zaman ini untukmu. Melaluinya, kamu percaya kepada Allah yang telah membangkitkannya daripada kematian dan memberinya kemuliaan, supaya kamu beriman dan berharap kepada Allah. Sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Para pengajian dipersilakan berdiri untuk baik dan Injil.
Inilah Injil suci menurut Lukas. Dimuliakanlah Tuhan. Pada hari Minggu Paskah juga, 2 orang antara murid Yesus sedang dalam perjalanan ke sebuah kampung yang bernama Emmaus, kira-kira 7 batu jauhnya dari Yerusalem. Kedua-duanya berbual-bual tentang segala yang telah berlaku itu. Ketika mereka berbual-bual dan berbincang, Yesus sendiri menghampiri mereka lalu berjalan bersama-sama. Mereka nampak Yesus, tetapi mereka tidak mengenali Dia. Yesus berkata kepada mereka, "Apakah perkara-perkara yang sedang kamu perbincangkan dalam perjalanan kamu ini?" Mereka pun berhenti di situ dengan berwajah murung. Seorang daripadanya yang bernama Kleopas bertanya kepada Yesus, "Engkaukah satu-satunya orang di Yerusalem yang belum mengetahui peristiwa-peristiwa yang telah berlaku dalam beberapa hari ini?" Yesus berkata, "Apakah yang telah berlaku?" Mereka menjawab, "Segala perkara yang berlaku kepada Yesus orang Nazaret. Dia seorang nabi di hadapan Allah, dan pada pandangan orang Dia berkuasa dalam apa yang dikatakan dan dilakukannya. Ketua-ketua imam dan para pemimpin kita telah menyerahkannya untuk dijatuhi hukuman mati, lalu mereka menyalibnya. Kami telah berharap bahwa Dialah yang akan membebaskan Israel. Tambah lagi, hari ini adalah hari yang ketiga semenjak perkara-perkara itu telah berlaku. Beberapa orang perempuan daripada golongan kami telah menakjubkan kami. Mereka telah siang-siang ke makam pada pagi tadi. Akan tetapi, mereka tidak mendapati jenazahnya. Mereka pulang menceritakan bahwa mereka nampak malaikat-malaikat yang memberitahu mereka bahwa Dia hidup. Beberapa orang daripada kumpulan kami telah pergi ke makam itu dan mendapati sebagaimana yang dikatakan oleh perempuan-perempuan itu, tetapi mereka tidak nampak Dia. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, "Betapa bodohnya kamu, betapa lambatnya hatimu percaya akan segala kata nabi-nabi. Bukankah Kristus harus menderita sedemikian untuk mencapai kemuliaannya?" Lalu Yesus menerangkan kepada mereka apa yang tersurat tentangnya dalam seluruh kitab suci, mulai kitab-kitab Musa sehingga semua kitab para nabi yang lain. Apabila mereka menghampiri kampung yang dituju mereka itu, Yesus kelihatan seolah-olah Dia hendak meneruskan perjalanan. Tetapi kedua-dua orang itu menjemputnya dengan berkata, "Bermalamlah dengan kami, karena hari hampir senja dan mulai gelap." Dia pun masuk ke rumah dan bermalam dengan mereka. Ketika Dia duduk untuk makan bersama mereka, Dia mengambil roti dan mengucap syukur. Dia membagikan roti itu dan memberikannya kepada mereka. Pada ketika itu juga mata mereka dijelikkan dan mereka pun mengenali Dia. Lalu Dia lenyap daripada pandangan mereka. Mereka berkata satu sama lain, "Bukankah hati kita meluap-luap ketika Dia berkata-kata kepada kita dalam perjalanan tadi dan semasa Dia menerangkan kitab suci kepada kita?" Mereka terus bangun dan kembali ke Yerusalem. Mereka mendapati 11 murid itu berkumpul dengan pengikut yang lain. Mereka berkata, "Sesungguhnya Tuhan telah bangkit. Dia menampakkan dirinya kepada Simon." Lalu kedua-dua orang itu menceritakan apa yang telah berlaku dalam perjalanan mereka dan bagaimana mereka telah mengenali Yesus semasa Dia membagikan roti. Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Sila duduk. Tuhan, kita tahu kan apa tanda tangan itu bila kita menulis sebuah surat dan selepas itu kita
menyatakan ini adalah saya, ada tanda tangan saya. Ya, dan tiap-tiap orang mempunyai tanda tangan sendiri, tidak ada dua tanda tangan yang sama. Ya, itulah kita tahu dalam bahasa Inggris signature. Apakah signature Tuhan di kalangan kita? Nampaknya ada banyak yang boleh menunjukkan kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Jadi jawab soalan pertama kepada kita sebagai umat adalah, apakah tanda tangan kita sebagai umat Katolik? 10 saat pikirkan, apakah tanda tangan kita sebagai untuk menunjukkan kepada dunia bahwa kita umat Katolik. Saya rasa ini merupakan tandanya. Bila seorang melakukan aksi ini, semua orang tahu Katolik. Sebab orang Kristen yang berdenominasi lain tidak membuatkan ini. Mereka cuma untuk kepala, tidak untuk berdoa. Itu cuma satu ya, untuk menunjukkan siapakah kita, apakah identitas kita. Itu juga boleh dikatakan sebagai tanda tangan. The signature of a Catholic lies in the sign of the cross. Dalam tunjukkan tanda salib yang kita lakukan itu. Tetapi itu cuma ya di atas paras. Bila kita mendalamkan hidup kita, apakah tanda tangan kita dengan Tuhan? Pada hari ini kita melihat dalam bacaan Injil bahwa Tuhan telah menunjukkan diri kepada 2 orang muridnya. Tetapi setelah kita telah katakan, mereka tidak mengenalinya. Nampaknya setelah dia telah bangkit daripada kematian maut, Yesus Kristus rupanya sudah bertunggal. Macam mana kita tidak tahu. Kita cuma boleh berimajinasikan bahwa Yesus tidak lagi mendapati ataupun adanya rupa yang sebelum dia mati. Jadi untuk kedua orang murid-murid ini, si Kleopas dan temannya, mereka berkunjung ke kampung Emmaus. Kononlah mereka sudah tinggalkan Yerusalem. Mereka keluar daripada Yerusalem. Mereka telah tinggalkan misi mereka. Tidak ada cara lain untuk apa mereka masih di Yerusalem. Sebab Yesus telah mati. Ya, siapa yang mereka ingin mengikuti sekarang? Jadi tidak ada makna kalau mereka masih berada di Yerusalem. Kembali balik kampung. Ya. Jadi ini kemungkinannya hasrat mereka. Ini kemungkinannya matlamat mereka bila mengunjungi Emmaus. Tetapi Yesus bersama mengiringi mereka dalam perjalanan mereka. Tetapi Yesus tidak ingin menunjukkan dirinya kepada mereka sehingga mereka menampakkan dan mengenalinya secara signature dia, secara tanda tangannya. Nampakkan kedua orang ini mereka sangat sibuk. Mereka berbual-bual, bercakap-cakap, berbicara tentang Yesus Kristus. Tetapi apakah yang mereka berbicara adalah kerasa keputus asa mereka. Mereka telah putus asa. Sebab Yesus telah maut. Yesus telah dimatikan di salib. Jadi itulah boleh dikatakan subjek negatif yang mereka berbicara. Mereka belum tahu berita baik akan kebangkitan Yesus Kristus. Jadi dalam itu mereka masih dipenjarakan dalam masa yang lepas. Mereka masih dalam pikiran bahwa di mana mereka pikirkan Yesus Kristus sudah tidak ada. Jadi dalam itu walaupun mereka beriman, tetapi iman mereka tidak bisa memberikan mereka iman untuk melihat lebih daripada apa yang menjadi kenyataan, yaitu Yesus telah disalibkan mati. Tetapi kita boleh melihat bahawa dalam hati kedua-dua murid ini, hati mereka masih ingin, hati mereka masih ingin dapat
berita yang baik, masih ingin menerima kemungkinannya bahwa masih ada harapan. Jadi mereka katakan, bukankah hati kita meluap-luap ketika dia berkata kepada kita dalam perjalanan tadi dan semasa dia menerangkan kitab suci kepada kita. Jadi maksudnya dalam hati mereka masih ada sedikit harapan, masih ada cerah, ya, ada boleh dikatakan the light of hope, ya, masih mereka harapkan. Dan itu akan menjadi caranya di mana mereka akan mengenali Yesus Kristus. Jadi, apakah tanda tangan Yesus Kristus? Adalah pada masa dia, ya, bersama mereka, dia telah mengambilkan roti, ya, dan mengucap syukur, dan dia membahagikan roti itu lalu memberikannya kepada mereka. Jadi, dua aksi. Yesus ambil roti, dia memberikan syukur, memecahkan roti itu dan memberikan untuk dikongsikan mereka. Kembali kita 3 hari sebelum itu kepada hari Kamis, ya, hari Kamis di mana mereka ada Last Supper. Dan pada masa itu Yesus telah katakan kepada murid-muridnya, saya lakukan ini supaya kamu akan menyenangkan saya, supaya akan kamu ingati bila kamu melihat, ya, aksi ini, di mana roti akan diambil, di mana atas roti itu kita akan mengucapkan syukur kepada Tuhan yang memberikan kita rezeki tiap hari, dan roti ini akan dipecah-pecahkan, akan dikoyakkan supaya bisa dikongsikan. Dan ini adalah khusus kepada Yesus Kristus. Lakukan ini dan kita akan kenali dia. Sebab kita tidak boleh kenali Yesus lagi dalam rupa bukan dia. Dengan cara kita tahu Yesus Kristus sebagai si tukang kayu daripada kota Nazaret, ini kita mesti mengenalinya dalam aksinya, dalam perbuatannya, dalam sifatnya. Maksudnya, untuk kita sebagai umat, adakah kita menunjukkan tanda tangan Yesus Kristus dalam hidup kita? Kepada pelawat-pelawat dan saudara-saudari kita dari yang telah kunjungi daripada kota Pontianak, telah pada berkongsi dengan saya bahwa bila tiba di Kuching ataupun tiba di batasan, mesti tunggu lama, kan? Ya, imigrasi di sana dan di sini, dan jalan raya pun tidak begitu baik. Apakah, saya tanya kepadamu, pada masa tunggu-tunggu itu, apakah tanda tangan Yesus Kristus yang kamu telah kenali di antara kita semua lain? Bukan saja dalam tanda salib, tetapi apa yang lebih penting adalah sifat-sifat kita sebagai umat. Adakah kita tunjukkan kasih sayang terhadap satu sama lain? Adakah kita tunjukkan, ya, bahwa kita orang yang ceria, kita yang orang yang berharapan, di mana apa yang telah diamanahkan kepada kita, kita boleh berkongsi, ya, supaya kita boleh pancarkan sekali lagi cahaya daripada matahari anak putra yang telah dibangkitkannya. Jadi dalam hidup kita, kita akan menyaksikan banyak kesusahan dan banyak cabaran. Tetapi tanyakan kepada diri sendiri, dalam cabaran ini, dalam kesengsaraan ini, di manakah boleh saya menyaksikan tanda tangan Tuhan? Where is the work of God in the pain and the suffering of the world? Dunia ini terancam dan diancam oleh dosa, oleh apa kuasa yang cuba merobohkan, ya, datangkan kecelakaan kepada gereja dan umat-umatnya. Tetapi kita mesti tahu, di dalam cabaran besar ini masih ada harapan, dan harapan ini bermula daripada hati, di mana kita boleh katakan Yesus ada di sini.
Ya, bermula dengan pengambilan roti. Roti sekarang telah melambangkan apa yang kita telah diberikan sebagai rahmat daripada Tuhan. Roti bukan roti yang boleh dimakan saja, tetapi rezeki yang kita hari-harian menerima daripada Tuhan. Keluarga kita ada apa lagi? Kesehatan, ya. Kita ada kerja, dapatkan gaji, dapatkan rumah, dapatkan anak, dapatkan orang yang menyayangi kita, dapatkan kesehatan yang bagus, makanan dan minum tiap hari. Ini merupakan roti yang diberikan kita. Adakah kita memberikan syukur untuk barang-barang ini? Ataupun kita katakan, oh ini cuma datang daripada kemampuan diri saya sendiri. Ada kita katakan kepada diri, tidak, kalau saya tidak ada kesehatan, kalau saya tidak ada apa-apa pelajaran, pendidikan, saya tidak akan dapat berkat-berkat ini. Ya? Dan adakah kedua yang penting selepas dapati anugerah ini, adakah saya berikan syukur kepadanya? Kedua. Dan ketiga, bisakah saya koyakkannya untuk berkongsi di antara satu sama lain? Bagi kita sebagai manusia, kita tidak suka memecahkan apa-apa. Kita mesti satukan, ya, rumah satu, masyarakat satu, tidak boleh digoncang, tidak boleh dikoyakkan. Ya, saya rasa itu adalah sepatutnya. Tetapi bagi diri kita sendiri, sudikah kita dipecahkan? Sudikah kita biarkan diri memecahkan, dikoyakkan? Kalau kita tidak bisa dikoyakkan, bagaimana kita boleh berkongsi? Ini adalah cabaran, ini adalah sesuatu yang telah Yesus Kristus menunjuk kepada kita semua. Dalam hidupnya, dia tidak menganggap dirinya sebagai seorang yang mesti dijagai, seorang yang mesti dilayani, tetapi dia datang untuk melayani kita semua. Dan dia datang supaya dapat menghadapi sengsara demi keselamatan manusia. Dia telah dipecahkan, dikoyakkan, tubuhnya sudah menghadapi kesemua ini dan sampainya mati di salib. Jadi inilah tanda tangan Yesus Kristus supaya dibahagikan untuk ramai. Ya? Jadi terpulanglah kepada kita, pikir kepada kita, apakah iman kita berasas? Apakah asas iman kita? Adakah iman kita berasas kepercayaan? Tetapi kepercayaan itu mesti diuji, seperti dalam bacaan kedua pada hari ini, di mana Santo Petrus telah mengatakan kepada umatnya bahwa semua iman itu mesti dicobai, dimasukkan ke dalam api untuk dibakar supaya dia akan menjadi tuling. Dan sesiapa yang telah menikmati roti Ekaristi tidak boleh katakan tidak ada perubahan dalam hidupku, tidak ada apa-apa yang akan melakukan supaya kamu akan menunjukkan dirinya menjadi tanda tangan Yesus. Inilah kesimpulannya. Bolehkah kamu dan saya, umat, menjadi tanda tangan Kristus di dalam dunia pada hari ini? Untuk ini mari kita minta rahmat yang kita perlukan supaya kita akan menjadi seorang umat Paskah and Easter people. Walaupun kita tidak lupakan apa yang telah terjadi dalam kesengsaraan, kita tidak lupakan Jumaat Kudus, kita tidak lupakan apa yang Yesus telah katakan kepada kita, tetapi dengan harapan kerana Dia telah bangkit daripada maut, kita ada harapan untuk menjadi umat-Nya, menjadi tanda tangan Yesus di dunia pada hari ini. Marilah kita langsungkan dan berdoa untuk rahmat ini. Sila.
Kini dipersilakan bersama-sama mendoakan syahadat para rasul. Aku percaya akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat dan dimakamkan, yang turun ke tempat penganiayaan, pada hari ketiga bangkit daripada antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Dia akan datang, mengadili orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan pada kehidupan kekal. Amin. Bapak surgawi, setelah mengenali kehadiran Kristus yang bangkit di antara kami dan setelah mendengar firman-firman-Nya, telah memanjatkan keperluan kami kepadamu. Sambutan kepada setiap permohonan adalah: kalah bersama kami Tuhan Yesus. Untuk Bapa Suci dan semua uskup, agar mereka akan sentiasa berpegang teguh kepada firman Allah sebagai cahaya penuntun mereka dalam pelayanan pastoral mereka. Kita berdoa kepada Tuhan. Kalah bersama kami Tuhan Yesus. Untuk para pemimpin setiap negara, agar minda dan mata mereka dibuka untuk menyambut dengan ikhlas keperluan rakyat mereka. Kita berdoa kepada Tuhan. Kalah bersama kami Tuhan Yesus. Bagi kita yang berkumpul di sekeliling altar Tuhan, supaya kita boleh mengenali kehadiran sebenar Tuhan yang bangkit dalam pembahagian roti Ekaristi. Kita berdoa kepada Tuhan. Kalah bersama kami Tuhan Yesus. Bagi anggota-anggota tubuh Kristus, supaya kita mempunyai hati yang berkobar-kobar dengan perkataan Yesus yang telah bangkit, kerana kita boleh menyatakan Dia dalam pertuturan dan perbuatan kita. Kita berdoa kepada Tuhan. Kalah bersama kami Tuhan Yesus. Bagi mereka yang menghadapi kesukaran dalam hidup, agar mereka boleh mengambil bahagian dalam pengalaman sukacita kebangkitan Kristus. Kita berdoa kepada Tuhan. Kalah bersama kami Tuhan Yesus. Bagi diri kita sendiri, semoga pikiran kita sentiasa terbuka kepada firman-Mu yang ditujukan kepada kami melalui gereja. Kita berdoa kepada Tuhan. Kalah bersama kami Tuhan Yesus. Pada hari ini ingin saya minta doa untuk Uskup Emeritus James Chan yang bertugas di Diosis Melaka Johor. Dia merupakan warga negara Malaysia yang pertama yang telah dijadikan uskup, ya. Dia telah meninggal dunia kemarin, yang pada hari Sabtu pukul 9 subuh pagi saya rasa. Jadi kita memanjatkan doa kami untuk dia dan kepada mereka yang telah beralih daripada dunia ini. Kita berdoa kepada Tuhan. Dan hening sejenak supaya kita boleh dudukkan mata, memanjatkan kehendak pribadi kita kepada Allah di surga, dan lebih penting lagi mengingati mereka yang tidak bersama kita untuk perayaan ini. Ada banyak lagi umat-umat kita yang masih tidak kembali ke gereja,
Ya, apakah sebab mereka? Kita tidak tahu, tetapi ingat cuma doa supaya kita akan menjadi satu umat sekali lagi. Kita berdoa kepada Tuhan. Allah Bapa kami, semoga hati kami berkobar-kobar bila mendengar putra-Mu. Terimalah doa-doa kami ini dan sediakanlah kami dapat dalam penziarahan di bumi ini. Kami berdoa kepada Kristus Tuhan kami yang telah bangkit. Amin. Sila duduk untuk pengumuman gereja. Berikut adalah pengumuman ringkas berita gereja kita minggu ini. Sila rujuk notis gereja di laman web paroki stjosephkuching.org. Kutipan yang kedua pada hari ini adalah untuk tabung pembangunan. Para umat juga boleh menyumbang melalui kod QR Paypal di bangku gereja atau secara dalam talian ke akaun nenek paroki. Seorang padri bersedia untuk mendengar pengakuan dosa Anda setengah jam setiap sebelum misa hujung minggu. Para umat diingatkan untuk mengembalikan sampul atau kotak rayuan musim Prapaskah CWS ke pejabat paroki atau melalui bank koleksi akad secepat yang mungkin. Jaraya Wara Vocations Discovery akan diadakan di St. Stephen Church, Pau pada 29 dan 30 April. Semua belia dialu-alukan untuk datang. Bengkel dalam talian, yaitu dalam bahasa Mandarin, dianjurkan pada 6 Mei 9 pagi melalui Zoom untuk menangani masalah penolakan sekolah yang semakin meningkat dalam kalangan pelajar. Hospital Asunta Taling Jaya menawarkan beasiswa diploma kejururawatan untuk pelajar yang berkelayakan. Kemudian berjalan dalam akan diadakan pada 14 Mei 10 pagi hingga 1 petang di bangunan ACCPC. Pendaftaran kemasukan ke darjah 1 dan tingkatan 1 di sekolah swasta St. Joseph dan 7 tahun untuk ke sekolah St. Joseph Antarabangsa untuk tahun akademik sesi 2024 akan ditutup pada 28 April. Ibu bapa yang berpendapatan isi rumah bulanan yang tidak melebihi 4,000 dan mempunyai anak yang berada di darjah 6 tahun ini adalah dipelawa untuk memohon beasiswa sekolah swasta St. Joseph 2024. Pejabat paroki, pusat konseling SKC, perpustakaan dan galeri sejarah akan ditutup pada hari ini hingga ke 24 April. Yang terakhir sekali yaitu siaran radio agama Katolik dalam bahasa Mandarin oleh Father Leonard Young akan ke udara di Red FM 91.9 pada Ahad ini jam 6.45 petang. Sekian notis gereja ringkas kita pada hujung minggu ini. Terima kasih. Dan untuk lagu persembahan kita, sama-sama kita ke M261 Michael 261, lagu yang berjudul Marilah Santap Roti.
Sila berdiri. Berdoalah saudara dan saudari supaya persembahanku dan persembahanmu berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima demi kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. Terimalah ya Allah persembahan gerejamu yang bersukacita. Engkau telah memberinya alasan untuk kegembiraan yang demikian besar. Anugerahkanlah kepadanya hasil sukacita abadi dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh layak dan sepatutnya sesuai dan menyelamatkan memuji Dikau setiap waktu Tuhan. Tetapi teristimewa pada masa kini kami memuji Dikau dengan lebih meriah sebab Kristus domba Paskah kami sudah dikorbankan. Dia tidak henti-hentinya mempersembahkan diri bagi kami dan untuk selamanya menjadi pembela kami di hadirat-Mu. Sebab setelah dikorbankan, Dia tidak wafat lagi. Setelah dibunuh, Dia hidup untuk selama-lamanya. Berlimpah seluruh dunia di atas bumi bersorak-sorai. Demikian juga kekuatan surga serta para malaikat mengumandangkan madah kemuliaan bagimu dengan tidak henti-hentinya berseru bernyanyi. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, terus Yesus mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan lalu memberikannya kepada murid-muridnya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Yesus mengambil piala, sekali lagi Dia mengucap syukur kepadamu, memberikannya kepada murid-muridnya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darahku, darah perjanjian baru dan kekal yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampuan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan aku." Marilah menyatakan misteri iman kita.
kehidupan dan piala penyelamatan. Kami bersyukur sebab Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepadamu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah Tuhan akan gerejamu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Bapa Suci kami, Fransiskus, dan Uskup Agung kami, Simon, serta semua rohani kami. Ingatlah juga akan saudara dan saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah meninggal dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon kasihanilah kami semua, agar kami Kau terima dalam kebahagiaan abadi, bersama Santa Perawan Maria Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan padamu. Semoga kami pun Kau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Engkau dengan pengantaran Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Sila berdiri. Atas petunjuk penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita berdoa. bebaskanlah kami dari segala jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas daripada noda dosa dan dijauhi daripada segala gangguan, sampai menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan penyelamat kami, Yesus Kristus. Ya Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, damai-Ku Kutinggalkan bagimu, damai-Ku Kuberikan kepadamu. Jangan memperhitung dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan. Sesuai dengan kehendak-Mu, Engkau yang hidup dan bertakhta sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu dan bersama marilah kita saling memberi salam damai.
Lihatlah anak domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara dan saudari yang diundang ke perjamuan anak domba. Tuhan, saya tidak layak Kau datang kepada saya, tetapi bersadarlah saja, maka saya akan sembuh. Doa saat menyambut homini secara rohani. Kami menjemput Anda yang berada di rumah untuk mendoakan doa menyambut homini secara rohani. Marilah kita berdoa bersama-sama. Yesusku, aku percaya bahwa Engkau hadir dalam sakramen Maha Kudus. Aku mengasihimu melebihi segala sesuatu, dan aku merindukan Engkau dalam seluruh jiwaku. Kerana aku tidak dapat menerimamu secara sakramen saat ini, maka datanglah ya Tuhan secara rohani dalam hatiku. Meskipun Engkau selalu telah datang, aku menerimamu dan ingin mempersatukan seluruh diriku seutuhnya denganmu, dan tidak inginkan aku terpisah darimu. Amin. Tubuh Kristus, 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 Untuk lagu kebini kita yang pertama, sama-sama kita ke E68, lagu yang berjudul Haleluya. tubuh Kristus, tubuh Kristus, tubuh Kristus, tubuh Kristus. Tubuh Kristus,
masa Anda selepas Anda menerima kemudahan dari Kristus, jangan menutup sebenarnya sebab ada diberitahu dan hanya menutup bila kita beramai-ramai, maka jadi lagu pembinyi kita yang kedua, sila kita ke M13 Michael 1-3, lagu yang berjudul Cari Dahulu. Cari
Marilah kita berdoa. Ya Allah, kami mohon, pandanglah kami umat-Mu. Engkau sudah berkenan memperbaharui kami dengan sakramen hidup kekal. Semoga Engkau menyertai kami sampai kami memperoleh kemuliaan kebangkitan badan yang tidak akan binasa. Dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami yang hidup dan berkuasa sepanjang segala masa. Amin. Terima kasih sekali lagi atas hadiran semua umat, termasuk mereka yang menonton daripada secara langsung di online. Dan terima kasih sekali lagi kepada pelawat-pelawat kita daripada Pontianak. Semoga masa kamu di Kucing ini akan direstui Tuhan dan diberkati dengan kesemua yang ingin dianugerahkannya kepadamu. Sambil kembali lagi untuk menziarahi dalam perjalanan. Dan kepada semua umat, selepas diputuskan keluar daripada gereja ini, ya bukan diputuskan untuk makan kenyang harian, tetapi diputuskan untuk mengambil sabda Tuhan bersamamu dan berkongsi dengan mereka yang sekerja denganmu, serumah denganmu, mereka yang tidak bisa datang ke gereja pada pagi ini. Apakah yang telah menyutuhkan hatimu daripada sabda Tuhan, kongsikan dengan mereka. Ini adalah tanggung jawab sebagai umat. Kita membawakan berita baik dan keluar daripada gereja ini dalam misi kita seperti dalam Injil ini pada pagi ini. Tuhan bersamamu dan bersamamu. Semoga Allah yang Maha Kuasa memberkati saudara dan saudari, dan bersama dengan Pada Marcel dan Pada Paulus kita memberkatimu. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Saudara dan saudari, pergilah dalam damai sambil memuliakan Tuhan dengan hidupnya, hidupmu. Haleluya, haleluya. Syukur kepada Allah. Haleluya, haleluya. Sebelum penyanyian penutup, kita mengucapkan terima kasih kepada Albin dan dua orang padri yang bersama dengan kita. Kami sangat terharu bersama dengan Anda. Terima kasih. Untuk nyanyian penutup kita, sama-sama kita ke N278, lagu yang berjudul Joget Pujilah Tuhan.